Fi yw Jack Davies a dwi'n gweithio gyda Pobol y Cwm, tra fi'n gwneud fy prentisiaid gyda BBC. Yn ystod y wythnosau diwethaf, ni wedi cael cyfnod hynod o excited. Ni wedi dechrau ffilmio ers rhyw 6 wythnos nawr, felly ni right yn canol y bwdlwm o popeth. Mae fe'n cyfnod really cyffroes oherwydd mae Pobol y Cwm yn troi 50 blwyddyn yma, felly mae'n ni gwneud lot o gyda'r a fi wedi actually sgwennu tymid bach i mynd mewn i llyfr sy'n mynd i dathlu 50 blwyddyn o Pobol y Cwm. Felly oedd hwnna'n fraint eitha mawr i fi a oedd hynod o bles gyda hwnna. Fi wir yn edrych ymlaen at y haf achos gyda dathliadau sy'n mynd ymlaen gyda pobl, mae gen ni lot yn dod ymlaen gyda eisteddfod a tafwyl, so pan fydd y haul allan, fydden ni allan yn fyna yn dathlu pobl yn troi'n 50, mor gyffroes. Felly, ni tua 7 mis mewn i'r prentisiaid mor belled, so just o dan flwyddyn ar ôl, a fi'n wir edrych ymlaen i gorffen y cyfres yma yn mis Medi a gweld beth sy'n digwydd ar ôl cyfres gorffen, a wedyn dechrau cyfres nesaf, blwyddyn nesaf, gorffen mis diwedd mis Ionawr, falle, mae'n pethau newid. Ond fi'n edrych ymlaen i just dysgu mwy, cael mwy o profiad, a gweld ble'n union fi eisiau mynd yn y dyfodol. Fi'n caru bod yn y swyddfa cynhyrchu, ond fi'n rili licio bod ar y llawr hefyd, mae'n gwneud bach o redeg, a fi'n rili hoffi pethau cyfryngau cymdeithasol hefyd, felly mae'n rhaid cymysg gyda fi. So rhywbeth fi'n gweithio ar y foment yw unedau gweithle gyda Sgil Cymru. Un o'r unedau yw cyfrannu tuag at recis a rehearsals a fath yna o bethau. So felly mae'n rili gyffroes i gallu gweithio gyda cyfarwyddwr a gweld sut mae fe'n trefnu bloc a sut mae fe'n gweithio o dydd i dydd. Mae'r unedau gweithle yn gwych achos mae'n rhoi cyfle i fi gallu gweithio gyda departments arall. Mae ddim rhaid i fi just eistedd wrth y nesg trwy'r amser. Fi gallu bod allan fyna, bod ar set, mynd ar recis a gweithio gyda adrannau gwahanol. Fi wedi dechrau gwneud bach o gwaith mwy gyda adran celf a'r adran gwisgoedd, a os o'n ni jyst yn cael cyflog gyda Pobol y Cwm, falle bydd dim siawns gyda fi symud o gwmpas gymaint.